Kan daytoy nga istasyon, maisagot kada kayo tinaduma-duma nga istorya, anaa daw manipod kadagiti bersikulo a mabasa iti nasantuan a libro. Ngarod, tunggal madanon ti kastoy nga oras, kadwaan da kami babaan ti panagdengegyo kadagiti radyoyo, kat imdengan nyo ti tunggal pasat dagiti patangatang mi nga istorya kada kayo. Tababaan dagitoy apakasaritaan, makaagsaw kayo iti nainbag nga adal, kan sorsoro. Kenny, anak ko, ada kamot gayam. Sinurpresa na ka. Ninanang man. Kunamot man nakakita iti anya. Mapanak ko man ijay talon. Ngam simmangpet kamot, anak. Ala, umay ka, dito'y tanbalay. Ninanang nga talaga. Mala, kurayan daklabi iten. Agpalisak ta mapantayo iti talon. Ha? Ay isaanon. Kakaisuna nga itakalaang manon nga agawid dito'y balay. Agi na nakakit day, tainak mang tilew iti manok, tapartyan taman kit day. Ha? O sige. Da kayo ti makamo, nanang. Ala, panawat ka pa iti anak ko. Agyaman ak, Diyos ko. Tainik kanak iti nakaimimbag ngayon na. Sipod pa'y kinaubing ko. Diyak na puutan a pinagsasawan nak tinak. Pangaldawan. Awan pa'y mo't kabsat mo nga umay mangaldaw. Napananaya, nanang. Napan nagsibog iti mula na anat natang iji garden na. Naluto mo't ti pinikpikan taman ok. Umun-unatakit din ang mangaldaw. Mabisin akon, Kenny. Uray sak nga rudanang. O sige, mangantayo nga ruden. Ano ti mangangot ko? Nagparti kayon samot iti manok, nanang. Manong. Umay kayo, mangaldaw tayon. Nagparti kami kininanang iti manok. Wen, Darwin. Pinarti kon di may saan nalukmag nga upa ang manok tayaw. Anya? Sapay ko nakapagitlugak na dyan nga upa. Apay nga, di man lang baga kanyak. Darwin. Kanahin kayo lakas ta. Tunggal sumangpot, dahi ta paborito yung anak. Tila parpartsun niya dingun tayo. Tila pampanunutan, asaktat ada gumatgatang iti taraon. Kun mang tartarakan kadagiti dingun tayo. Kumusta nga iti panagawid mo iti lugaryo, Kenny? Kenny, apay anagsanay ka. Addan sa parikot mo No adda, huwag ganyan. Tawanan mo ang iyong problema. Sika talaga, Joy. Kasano? Itaypay lang amin anadlaw ko akasla na uneg ti pampanunutem. Di ka unay matagtagari. Mabalin nga ibagam kanyak no apay? Pampanunutak lang ni manong ko. Madlaw ngamin nga dagura na kanyak. Anya? Ngam, sana na day tati pagsaritaan ta. Kapsat ko day, Jay. Ipatpatag kulat ta. Joy, di man kid di may papankada tati pagsaritaan ta. Di nakto ko may suksukat iti sabali, Sika ka talaga. Tila ibagbagam. Kayat ko, apama na makaturpos ta iti kuleyo. Agbirok ta pa iti trabaho ta. Satan to agkalaysa. Wan, ipanamnamak kan kadayta, Kenny. Di kan tupulos isukat. Unay kamatan, Darwin. Si sasango tayo iti kabsat mo iti panganan. Kas dekit din ti insawang mo. Pasensya kayon, nanang. Ngam masayar tirik na. Numakit-kitag ti trato yung kinikeni. Anya? Kas lagi din isulang ti kapatgan nga anak yo. Din tatawan mo't may tultulong na kada tayo. Kaya rigan na pa yung ti-ari apag serserbian nyo. Anak, kabsat mo ni Kenny. Dua kayo laang nga anak mi iti dahi di amayo. Kat agpadpadak. Naanos kan nasaya at kayo mo't ata uti kunak manang. Ngam apay ngay akas jay matan ti ugali ni Darwin nga anak yo. Sabali ti ugali na. Ay, wen nga rod Romana. Diyak mo't nagliway anang bagbagakan ko, ana. Sapay lalaki da adwa. Naimbaglakit din Takalmado ni Kenny.
No ni Kenny, awan ti makunak. Ta idi ubing pay, sigudon anasingpet. Natudyo, kanayon amapan maki Sunday school. Kasungani na nga rod ni Darwin. Tapulos adi na kaya ti sumrak iti nagtisimbaan. Day tangarod ti kunak. Naidumduma at talaga ti ubing anayat amapan iti simbaan. Tikas ka ni Darwin apulos ngawan ti usem na makimisa. Sa bali, ti ugali na. Nanang! Oh! Agburburas kayo gaya man kadagiti bunga ti mulay, oh. Anak ko, ay, naimbag ta nagawid ka manan. Naranaam nga ado ti bunga dagiti mula mi ni Darwin anat natang. Mangalakan ton. Nagdiretso akon dito yung garden. Tao may kayo tulungan kini Manong Darwin. Ay na, oray ko manudi kan imay anak ko. Kabailan mi mo't na iti aburasan ka ni ikit mo arumana. Ni Manong Darwin, apay nga awan dito eh. Napanmanan ay jay tersina. Sigurado nga aginom manan day jay. Nabartek tumanan asumangpet intun malang. Rik na kanyak ni Manong. Nanang. Ang mga nagsakit man ang tinakam na kanyak. Numakita na ang mga alak kadagiti bunga tinatangyo. Sa nabali, tadamat sideline ko di syudad. Agman manihwak iti taksi, nukas tangad da oras ko. Anak ko, dua kayo nga agtagi kwa iti daga asuksukayan may. Iso arumbang laeng abumingay kamot iti amin a maapit may. Amok day tananang. Angam, uray sa anin. Maawatak matkit din ni Manong Darwin. Ang mga nuguraan na kayo pa'y, gapulaan iti dayta. Dua kayo nga agkabsat nga agbingay kadagiti nabati ti amayo asan ni Kwame. Ngam, kaslasaan kayo mo't nga agkatunusan nga agkabsat. Nagsublin ni Kenny iti dagos na ijay syudad, nanang. Wan, anak ko. Apay aya nagbartek ka manan, Darwin. Anya aya ti parikot mo. Nanang, kaya't kamaynagan kanyak ti papeles ti tawid ko. Anya? Ay na, si bibiyagak pa'y laang nga inayo, ngam kastan ti ibagbagam, Darwin. Anya ko matidagas na, nobelang man takasta. Alakit din, ito dyan kanyak ti tawidag. Ito ta si bibiyag kayo pa. Padasan na dagkad ka ditigayat ko itong makita yo. Mangriribo ka talaga. Ay, sige. Ay, tangay, saan kayo mutla nga agkatunusan nga agkabsat? Ipanagan ko nga ruden ken katidaga asukso kayon ta. Tapno bukod mon. Rumbong lang nga bukudak. Sa nabalik ni Kenny, tagtorposton ni ti Kuleo. Wala awan tawidin na kada kayo. Pinaggadal nyo, Mike. Ay na, maragsakan ako na ikiti, anak ko. Mapadasak matlaang ang timapan agmarsa. Ay, congratulations, anak. Agyaman ak nanan, isagot ko kada kayo daytoy abanligi. Kumusta tinaplaya matrabaho, Joy? Naawat ka kadimat? Wan Kenny, iti saan nga agbayag? Mangrugi akmatan. Maragsa ka nak. Tagpada ta makastrak adagos iti trabaho, Joy. Kat jim bagakin ka, ah. Akalay satan ton, inton addan urnong ta. Adakan ka dayta, Kenny. Ay na, italaang amaamwak nga dagaya mon balay nga impatakderyo dito yung syudad, Kenny. Pundar mi kini Joy nga asawak daytoy nanang. Maitatanalpasan ti kalay sayo. Dito'y kayo ka din nga agnaad, anak ko. Wen nanang, naimbag ditoy, taas sidag iti pagtrab-trabahuan mi. Sana bali nanang, umayda kayong tulat tapas pasyaran iti balay. Tunggalawan trabaho mi. Ay, wan anak ko, namnamaak nga ro dayta ah. San abale? Adamot ni Manong yu adarwen akad kadwak iti balay. Kaya't kumatagi patakdar iti bukod ko abalay, nanang. Isungay ko kung titawid ko. Anya? Ay na, sayang mo't ano ilakom, anak ko. Sana sayang, tapagpatakdar ko mo't itibalay ko. Ala, awan mabalin ko, no isuti ko na, Darwin.
Inla kong matgaya man titawid mo adaga. Apaya di mo yung baga kada kami. Tada kami kuman iti asawak tinanggatang. Ne. Anya ko matiparikot iti dayta. Kukuwak na ijadaga. Awan bibiyang mo, nga urasino ti pangilakwak. Masaya nga naklang amin manong. Tainla kom iti nababa a presyo. Tapos sigurado agatangan da. Ngamin, kasapulak unay ti kwarta. Nawatam! Ay na. Kumusta ka nga'y manang? Ay, medyo nasayat mo ten, Romana. Agawid akton iti lugar tayo. Intunal pasak nga agpa-check up iti ospital. Ala, agpapigsa ka nga ron manang. Sana bale. Adda kayo umot dito'y balay da Kenny ken Joy. Padjak adida kay baybay andito'y. Ay, huwan. Kat ni Darwin nga'y, saan mo ka di akakuyog? Ay na, imbagak ti sasaadam manang. Ang awan matitengtengken na. Jay lagbarbartek ta mo nang aramiden. Kadwa na dagiti barkada na. Iso ang masurunak. Kenny! Kenny, ni nanang! Awanan! Oh. Natayan ni nanang! Anya? Kasano na pasamak na ita? Kat no nagsarita kami lang itahay. Imbaga na mayatan tirik na. Iso akayat na kanon ti agawid. Apay mata na kastoy tinapasamak. Kenny Barok, ibagakkan ka daytoy tay sumutag paiso. Inlako ni Darwin jay sular ken balay day dinanang yo. Agramanen ti daduma masakupan na. Anya? Sakbayan na tay ti inayaw. Imbaga na kanyak aday jay kat paraken ka. Tabinukudan kat nga rod ni Darwin ti talon yaw. Iso adi mo ipalubos nga uray ti paraken ka kat almanen na. Anya matan ni Manong. Gamrod a talaga. Pangusaran na kanong amin iti kwarta aya. Apay nga ilako na matan ti saan namot ako kwa. Ay, adda ka no nasarakan na alugar amayata pag naudan na. Iso ajay balay na kat ilako na matan. Mapan ka no agnaud iti sabali alugar, Kenny. Siyak tinangilakwan ni Darwin iti sanikwa. Ngamno ko na ayo iti asawam ada kayo ti mangala. Awan mabalin ko. Takabsat mo mat ni Darwin, Kenny. Agyaman kami no kasta, Madam Agatha. Ngamne, masapul nga isubli humitla ang ajay kwarta nga inggatang ko. Awan ti pagdanagan nyo iti dayta, Madam Agatha. Naimbaglakit din. Takinayat ni Madam Agatha nga ipasublat ka data ti sanikwa anagatang na ni Darwin. Nagpakpakaasi akin ko na bakat. Taday jay lang asan ikwa ti pakalaglag ipakadag iti dadakal mi. Maawatan ka, lakay. Dakal ti nagastos ta. Takayarigan na aginatang kumutla ang titawid ko asan ikwa. Kenny, Nasakit tinakam ko. Ngam awan kas iti agibturak. Ipagpagapuklaan iti pamatik iti Diyos. Nga iso tinangtad kanya kiti namnama. Ragsak ken biyak. husto ka, lakay. Kat di kagdanag. Adda aklat ta ka na yun. Saranayan ka kumararag iti Diyos. Ison ti makaammo iti amin. Asino nga taday talakay nga agururay dito'y paraangan? Ante, naimbagtanda kayon. Siyak na ito, ante. Ay, Ni Darwin. Darwin! Ay na, kimutong kamay. Saan ka nailasin, Barok? Anyat napasamak kan ka. Apay nga italang agpakita ka. At ito ka sa laysayan, ante. Ala, umay ka. Saan na dito'y paraangan ti pagsaritaan ta? Sumrag ta di ta balay. Agyaman na,
Ante, Anya, kalpasan laeng ti sumagmamano abulan. Awanan ti kwarta naglakwam iti balay kan sa nikwaday dinanang yaw. napasubok iti sugal, ante. Napigsa ngamin ti sugal iti lugar na panak. Kunak no mga bakak, naibos ti kwartak. Ay, una yan. Kasano nga ron ti biyag mo itan? Kastoy, ante. Agkatang-katang akon. Ay, tinasayaat. Mapan ka itayan ti kabsat mo. Ni Kenny. Ibagamkan kwa na ti kasasaad mo. Tapno tulungan na ka. Mabainak, ante. Sigurado nga na may baga na kanyak. Ay kat aganos ka ano anyaman ti ibaganakan ka. No saan nakaatulungan ti kabsat mo. Aganos ka. Ibturam ti rigat mo. Kat agkarara Tabambanugak lakay. Dumagas talangan iti si daan apang rabyanta. Tapno saan tan nga agluto pa'y no makasangput ta iti balay. Sige, makamu ka bakit? Benoy! Ha? Lut! Asino di agi sur-sur-sur iti balut lakay? Kasla Lut! ni Manong Darwin ah. Kita man na yung bago. Lut! Aywan, kaslay sungag paiso. Agilaklako itan iti balot. Lut! Ni, nagdardaras matan nga imadayo. Nakita na tangata. No isungag paiso dayjay. Apay akas jay mo tantilangana. Nakakutkutong itan. Pakawanan na kuma, adin ko. Agbababawi akitan kadagiti inararamit ko. Si kagayam ngagpaiso ti nakita mi kini Joy, manong. Dakkal ti imrasan ti bagiyo. Anya ti inararamid jo. Basol kumutlang. No abay kas ti tinagbanagak ita, adin ko. Agbabawi akitan. No abay ngayon lakok ti sanik ko at awit ko. Ngam, naladawan ti amin. At dapay mo ti daan abalay day dinanang. Mabalin mo tagyan ni Jay. Ta sinubli kon day Jay. Ah, Ginatang ko kina Madam Agatha. Diyos ko. Agyaman ang nakasta, ading ko. Nuawan pag naadan niya. Ijay kayon. Tapno di kaya katang-katang. Kaya't kada sa wunday to eh. Anapakawan na kon. Itilaksid ang iti inararamid ko iti. Apay kit din adi ka pakawanan, manong. Agyaman ang unay kabsat ko. Agyaman ang unay. Huston. Di kaya sangitan, manong. Agyaman kami kit di ata nagsubli ka. Tapno adag yan iji balay day dinanang. Kaya nagmula kayo itinatang ijay. Tapno adamang gamulo iti dagay ijay. Mababainak ka na kayo iti asawam. Kenny. Ngam, ibturak. Tinapatag katadabag na itak. Di kagdanag. Pagserbian kayo, ading ko. Manong, agkabsat ta. Di ko maibabaunay ti bagiyo. Tilaang makunak. Aggagagat kayo ngagtrabaho. Agmula kayo. Tapno at napagkwartaan nyo. Papagayam, ditaan tinagibusan ti may sapay, apakasaritaan. Ana itampok dito'y programa tayo. Dala, kinapudno ken biyan. May sagot kada kayo tinaduma-duma nga istorya, ana daw manipod kadagiti bersikulo a mabasa iti nasantuan a libro. Ngarod, tunggal madanon ti kastoy nga oras, kadwaan da kami babaan ti panagdengagyo kadagiti radyo yo. Kat imdengan nyo ti tunggal pasat, dagiti patangatang mi nga istorya kada kayo.
Tababaan dagitoy apakasaritaan, makaagsaw kayo iti nainbag nga adal, kan sorsor. Nainbag nga orasyo amin papagayang. Intay ibasa ti Proverbio Kapitulo 21, versikulo 2. Mabalin nga ipagarok mo ang naimbag amin nga aramid mo, ngam laglagipam ating tingitingan ti apo ti aramid mo. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok dito'y programa tayo. Nalpas manan ti construction nga awat mi, Susan. Awan manan ti trabaho. Anya nga rod ngay. Talaga akas taa. Numalpas ti kontrata jay sursurutam a forman, talaga nga awan manen trabahom. Urayam nga adamanen sa bali nga awat jay forman nyo, tapno adamanen trabahom. Makapauma ti kastoy. Ti kayat ko, dahil diretso a trabaho. Lakay, kasano ko mga agdiretso ti trabahom? No kastamat Amangan na... mat no addamat bakante di pagpapaayam a construction supply. Ha? Kayat mo ayat agtrabaho ijay. Katuwanan ano iso, Pilo, amangan no agreklamo ka iti sweldo ijay. No bilang nga minta makastrek ka ijay, minimum laang ti sweldom. Saan akas iti construction, awalugasot ti kadaal daw mo, ta skilled ka. manuaya ti minimum a sweldo. Nasurukla at lugasot. Anya? Ay, naimot. Isu a panunutan pa'y anaimbag no talaga akayat mo ti sumrak iti construction supply a pagpapaayak. Anya trabaho ita di asawam ngay Susan. Awan pa'y manang. Ngam pampanunutan na ti sumrak iti pagpapaayak a construction supply. Di istambay ita di asawam. Kapilitan manang. Nalpas kanumat ngaminan ti construction nga awat jay sumrusurutan na a foreman. Ay, ading ko aya. Talagang adda sa bali nga aramid di asawam. Ha? Anya ti kayat mo asawan, manang? Nakasaritak dagiti katrabahuan na asumursurot iti dadya a foreman. Saan pa analpas ti construction nga aramidan da? Kat numalpas, agsasaruno pa'y tinakapila a project da. Anya? Apay nga rod akas jay ti imbagan ni Pilo. Kat no adda kanumat madya na pasama kiti construction site da. Kat ti atap da nagaramid iti sana nasayaat ni Pilo nga asawam. Anya? Kasta tinaibaga kanyak dagiti nakasarita kakatrabahuan ni Pilo. Sayang mat ni Pilo ano saan nyo gaya man akadwa nga agkon construction. Basol na matlang Malalaing mo't ngaminan ngam ni Forman. Naimbaglaangan tada panggadan ni Susan. Tanuawan, kasano laangan ti panagbiagda. Tsaka mo Lilian. Ngam no panunutan na naimbag. Basol ni Pilo ti amin. Malaksid nga isuro na ni Forman. Natakwatan pa yung ilaklako na ti daduma materialis iti construction site. Anya? Day tatagpay so. Nagpudno di gwardya kini Forman. Idi saan na simrek ni Pilo. Inaklon na asaan na nagtagtagari ide. Nukas diyang agipuslit ni Pilo iti materialis nga ilako na. Taibing bingayan kanumat ni Pilo. Ay, una yan. Di na ikat matanda di asekyaw. Saan? Inikan ni Forman iti may sapay agundaway. Nang runa, kat saan mo't anaamuan ti amin, no saan agapukan kwa na. Iso asaan na pinaikat ni Forman. Sigurado ka ka din iti dayta a desisyon mo, Pilo? Talaga ka di akayat mo trabaho ka helper iti pagpapaayak a construction supply? Wen, kunak lang aruden. Ano sa kung ti minimum asweldo ijay? Sa nabale, ta diretso mat at trabaho. Ada manam na mapagsweldoan. Sana kas iti sitwasyon ko, asaklag sweldo. No day tayo daawat ni Forman asumursurutak. Sige. Ngam, mabalin ka di ti agdamag, Pilo. Anya day ta? Talaga ka di nga awanan ti awat yu a construction? Wenno, si kalaang ti awanan iti sigod a pagtrabtrabahwam. Anya mat day tang ibagbagamon? Sika, Susan?
Mabalin ka di. Saan atila sasawam? Makapasuron kamat. Ni, apay ang makaungat ka ngay. Gapot akong formila di tanti bagbagam. Mabwisitak. No di na kaya't ngagtrabaho iti pagpapaayam saan laang. Ngam saan kumamat akong formila di tanti bagbagam. Pilo, agdamdam Guston! Maturog tan! Awan tumat lati serbi da kita ngay bagbagam. So maturog takit din. Nagpalingkay kamat gayam, Manang Delia. Ay, Lilian, si Kamat Gayam dayta. Wen Manang, nakisyanda akon anasapa, taisupay nga aramidak no madamdama. Uray siyak tane, nagaduta uray at trabaho ije balay. Ay, kumusta ngay dasusan, Manang? Kaya't ko sa wan, ada ka din trabaho ni Pilo? At dan tayin sarot ni Susan kas helper iti pagpapayan na construction supply. Kasta ka di? Wen, Lilian. Ay na, sapay la kumataagbayag matin iti dayja at trabaho ni Pilo. Ay, iso nga rod nga imbagak kan ni Susan nga ading ko. Abantayan na akanayon ti asawa na. Sa bagay, adda ije ni Susan. Iso ang makapagbayag mat siguron iti dayja at trabaho ni Pilo. Pare Pilo, dumagas ka pa ya tapno makapag-istorya ta. Kaya't kukumamat ti dumagas, pare Rante. Ang amkak nga mga nasabidunganan ti panunot mo. Nay, anya ti kahit mo asawan, pare Pilaw. Ay na, pare Rante, saan kan nga gindidam mo? Imposible adi mo maawatan no anya ti kayat ko asawan. Pare Pilaw, no anyaman ti napasamak iti sigot a pagtrab-trabahuan ta. Saan Ay na, kumamat... pare Rante, nabayagtan nga kalugaran. Agam amutan. Sige, labsan kan dito'y paraangan nyo. Anyan ni Pilo. Madlaw ang nasakit tinakam na. Ngam-apay nga kas diti sa una. Kas lakit din siyak pa'y tadabasol na. Idin to ta iso tagdadata ang nagaramid iti saan ang nasayaat. Iso asaan kami nga agkadwa ita iti trabaho. Kumusta ti trabahong ije bodega ti construction supply? Mayat, awan ti rumbang nga pagdanagam kanyak. Ka-vibes ko amin dagiti dinanon ko a helper ije bodega. Nagsisingpot dagiti helper ije bodega. Iso ang masigurado nga awan to ti makaginuram kadakwada. Anya ka matin, Susan? Nagsasaw ka? Kaslakit din na alas ti ugali. Hani, saan mo takasta ti kayat ko asawan kat, Pilo? Anya saan? Naglawag ti imbagam. Sigurado nga awan to ti makaginuram. Na, Pilo, awan ti kayat ko asawan itikas dyan nga imbagak. Iso asaan ka kumamat agumura. Pangaasim. Di mo kunaan apang panunutom pay laang ti sinasaon ni Pilukan ka. Iso ang nakaululimak ka, lakay. Ay narante, saan ka kumaapa-apektar kin ni Pilu? Amom lang arudan ti ugali na. Masaya nga naklangamin kan kuana, Lilian. Nalay nga karpintero ni Pilo. Nangat nga to pa'y nga ti sweldo na ngamiti siyak. Iso na lang, takas jemot ngamin ti ugali na. Imbagak matenkan ka. Saan mo nga ikaskaso ni Pilo? Bastar aramidam itinasaya at titrabaho. Maawatan ka, Lilian. Diyak lamaklo nakaslakit din, may sakpay kadagiti makagapo. Nakapaya saanan nga construction ni Pilo. Baybay amon ko naklangarudan. Saan na balit at damot ng trabaho na? Sa bagay. Kan may mayat maten, amay may sa ti pagpapaayanda ken ni Susan nga asawa na. Tabareng no ni Susan a mismo ti makapagbaliw itinaalas nga ugali ni Pilo. Anya jay ko ng Pilo? Manang Betty, kasano kabayag kan ngagpapaay dito'y kunang? Ay na Pilo, dito yakon abim maket. Nang rugi akasken ka. Aging ga nakita dagiti amo tayo ti kinapudnok nga agpapaay kadakwada. Iso nga intalag da kanyak to'y bodega ti construction supply. Kastagayam. Nabayag ka nga ruden na talaga dito, eh. Dito yakon abim maket ko naklangarudan. No Jack Mariro, agarot panlupulon atawon nga agpapaayak ditoy. Anya? Ay, nabayag gaya matalagan. Ngam apay nga imanugot ka, dito'y kalatan.
Jack nakaadal, Pilo. Nagpatingga akla ang iti elementarya. Nasapa ngamin apim musay dagidi dadakkel ko. Kastagayam. Dakkel nga roden ti urnong mo Awan mo ti paggasgastusan. Talibre mo ti pagnanaidam nga intan ni boss. Ipawpawit ko iti kakaiso na akaanak ti sweldo. Mangibat-bati aklaan iti para kanyak. Kastagayam. Ay, Manang Betty. Aday bagakin ka Sapay la ko matamayat ka. Anya day ta, Pilo. Dumungag ka na imbag, Manang Betty. Naimbag lakit din tanasapaan napan kami nakimisa kan ni Pilo. Ado ti matrabahok ita dito balay. Una ekon ti aglaba. Tabareng maipamagak dagiti labaak. Tanapigsa ti darang ti init. Ilasin ko dagiti pantalon kadagiti ka. Ne. Anya ngay dahito adda iti bulsa ti pantalon ni Pilo. Kwarta. Sagsasangaribo. Ne. Sa dino Susan. tinangalaan ni Pilo iti kwarta. Mangala ka man iti... Ne, yag mo dayta. Ne. Apay ay aman nakibiyang ka. Pilo. Nangalaam iti dayta a kwarta. Awan bibiyang mo iti dayto akwarta. Ibagam kanyak Pilo. Nangalaam iti dayta a kwarta. Naggapo iti kumparik daytoy. Pag-purchase na kadagiti materialis iti ipatakder na abalay. No agpaiso ti ibagbagam. Kayat ko amaamuan no asino akong parim ti akin kukwa iti dayta a kwarta. Saan mo napakibiyangan daytoy kunakmat? Labam kit din dagiti murang. Tapno adda serbim. Makapasurod ka, babae. Ay nasusan, agpalutpot ka na imbag. Amangan madamanin sa balingar aramidon ti asawam. Manang. Sapay may sa ti pagpapaayan nyo. Sigurado mairaman ka no anyaman ti sana nasayahat nga aramid ni Pilo. Sapay la kumatabidot ti atap ko. Basta agpaliiw ka ading ko. Narigatan. Amangan no anyakit di ti mapasamak. Ika gumaak manang. Bareng no saan pa'y analadaw ti amin. Papaayaban na kano ti amo mi. Apay nga ta. Ay, Diyos ko. Sapay la kumatasaan apudno ti agparparik na kanyak. Ni matmanang Betty day tamasabat ko. Nagapon samot lang iti opisina ti amo mi. Manang Betty! Ne, si kamot gayam, Susan. Naggapo kayo dita opisina ti amo tayo? Wen, Susan. Kinasarita nak ti amo tayo. Pinapanaw na kon. Anya? Ngam apay, Manang Betty. Maamuam tumatlaang. Tamok akasarita na kamat. Dua kayo kon ni Pilo. Anya? At dapay lang ni Pilo nga asawam iti opisina ti amo tayo. Mapan kay Jayan. Ija iton ama amuam no anya ti makagapo. Sige, mapanakon, Susan. Diyos ko. Huston sakit di ti agparparik na kanyak. At damanen madi nga inaramid ni Pilo. Ala, mangantan, Pilo. Anya matanti kastoy. Awan pa'y naimas amasida. Saan kan nga agpili iti sidaan? Agyaman kakit di. Tada pa'y maipasangok kan ka asidaan. No adda pa'y kumatrabahok. Adda kumalata paggatang ta iti naimas amasida. Nga uray awan ti trabahom. Susan. Ngam agpada ta itan nga awan trabaho na. Gapo ta inraman nak nga inikat ti amo ta. Gapo iti naduktalan na nga aramid mo. Tirigat na, Pilo. Saan la adata tinaikat? Nairaman pa ni Manang Betty anabayag anagpaay ijay.
Nairaman gapo iti naalas nga aramid mo. Pakawanin nak. Susan. Aklo na kabasol ko ti amin. Idi pa'y laeng pilo. Ibagbagakon kan ka nga ijam ti saan anasayaat nga aramid mo. Pagarupam akanayon ka ahusto. Idinto tagdadata mo't abidot ka. Ta iti kaano man. Saan nga agbalin ahusto ti panagkusit akas iti naramid mo. Pangasim. Husto ko man, Susan. Aklo nagtibidot ko. Kat sapay la ko mata mapakawan nak. Agbaliwak, Susan. Bareng no saan pa analadaw ti amin. Agbaliwak. Tapno awanin ti sabali ang mairaman gapo kanyak. Ikarik dayta. Bakat? Ti saan anasaya at agalad ti masaknan ti mangisag maktumetlaan kan kuana. Ti makapaladingit, kat no addapay sabali ang mairaman, gapulaeng iti saan anasayaat nga aramid. Papagayam ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag.